Tang tei bukhuk song chwng o jaga o haino hai chwng chini gana o khoroksa borom gwnang narwai je chwng kok salainai. Tamni khe norok saiman tongo o choba o je student rok simi ya, swikwrwng je simi khobor hasteni kwbangma lawyers wngthung, tei doctors wngthung, swikwrwng tei thwngrwng bai gwdaljak borok phai sokphaikha. O jani bisingo chini bwskango mankha bo sal kolok romani jotono bono saimano, khoroksa saknai kwrwi hai khe ba saknai wngwi sinijak tongo, phiya ba omo hai dopha hodani bagwi choba o tini samung hung yakarwi o choba o tini manjak phaijak chwng bini bisingtwi khlaiano. Omo hai tangwi pher wngkhna je bini haba samung yakarwi ba omo hai kwbwk bisini kokborok gosi najakmani yagulo bo hanang pinang khlaijak tongmani pher tamo wngna chwng bini bisingtwi thaya thani kok salaino. Sir, nono puila no lamsoko swnamkha tini wngwi. Sir, puila sagadi kokborok to gosi najakmani bisi kwdwkma lai thangkha. Jero se sana thangkha hwnkhe khoroksa borok achaimani bisi romkha hwnkhe tabuk kaijak bojak nukhung khaui bura boyos romjak tongkha, 45 omo hai rok. Phiya ba tabuk joto kokborokno switonwi simi ya, school simi ya, bebak jagani sakni je khukni jaga khlaijak tongo. Abo tamo pher wngna nwng tei sai khe. Nwng kok kubui saka. Chwng poila jephuru Roman script chwng chenglaio, ophuru ang himbotok himo. O somoi TSF, TUJS, TSND jora o somoio. O somoio Biju Rang Khorokchandi Debrata Koloi song borok, student, tamo borok chini dophani twiphang. O jora ani boyos bwswk tongmani 12 bosor. Ophuru chwng Roman script sanani chenglaimani. Tini ani boyos wngkha 62. Ani bwkhnai phurkha, mokol nung phal phaikha. Tabuk ma chiri khugo. Hingke obo thang soikha ba bo, je kaisa dopha 50 years romoi nini o script no phai choba sanai, choba khai tongo. Tin joto nini kaisa je chini India 70 years wngwi thangkha. Oro 60 years chwng choba khai tongo. Oro phano chini ei chini tabuk je kok tongo. Je mani khukni kok wngkha bumani abuktwi hai. Obo joto nini langmani se hamjago, langmani hamjak haino kokno hamjago. Chini kokno usuk khlai tabuk tahim bono tola khiklai se tongo. Borom rijak ya tongmano, tongmani. Chukli khlai abono kaisa tongmani, abono chuk tei gosi nai maliya sing sing tongbai. Ega mungsa suk ma khlai sinai no. O bagwi age swkango nini kokborokno twi srai srai khlaiwi khali kokborok sama tei kunu issue kwrwi, tei kunu demand kwrwi, single issue kokborok tei kokborokni script. Obo choba chengjak kho, tini obo chengjakha. Hinkhe o jaga o chwng joto kwrwng phaikha o jaga, swngnai bodol, swinai bodol, rwchapnai bodol, tini obo chengjakha. Hinkhe o jaga o chwng joto kwrwng phaikha o jaga, swngnai bodol, swinai bodol, rwchapnai bodol, uansuk kwrwng, intellectual, ebong retired person jara, borok tini sokphai bikha borok. Borokni kaisa haba paithak bodol hinwi tam tam borok sokphai sokphaikha. O ekdom nini cherai kukni simi okra kukjam sokphai bikha. Bai joto tamni simi bigra gwnang, chakri khlainai, chakri khlaiya, joto sokphaikha, social activist sokphai, bwrwi rok sokphaikha, bukhuk rok sokphaikha, joto sokphaikha. Hinkhe abo ta khe tamo, abo nane sarbojonin joto sokphaikha o jaga o. Ang thaising saka bwle oro, oro khali kokborok sanai simi ya, rangkhol chini takhuk rangkhol sokphaikha, takhuk kaipung sokphaikha, takhuk mosong sokphaikha, halam song sokphaikha, borok support khlaikha, mane abo tabuk pura chini je Tiprasa ni je niji dopha no twi je Tipra dopha, o dopha wngwi kaisa khurang kaisa tisakha. Hinkhe tabuk jora tongo, sorkar jodi chini khorang no khnayawi, democratic no borom riyawi, hinkhe o choba teibo pirjaknai, teibo Lama tamo wngnai nwng sakha nwng chwrai ni simi choba khlai. Tabuk jora tei kono kaham response kwrwi, tabuk borok kono kaham tang bwtang nahariya, hinkhe lama bwng hai kheno Hinkhe lama rok no ang asa kha be, kok language no tabuk sai sai kaisa nini single issue tei move niya kho. Tabuk no poila single issue tei chwng choba chengkha. Ang kha khlaio. I jora tabuk, i jora tai sorkar tai chini demand no gosai tong manglak. Tani hinkhe abo mass movement wng thangkha tabuk. Mass movement. Mass movement tamo? Abo sara chini jara kokborok hamjaknai rok, chini pura Tipra dophani borok rok tabuk swkang phainai, khorang tisanai. Ta o khorang no kebo yachak, kasoi tongwi manglak. Oro kaisa comment khainai ko, jeng thai saka, aswk bisi romwi kokborok ni twi Roman script bai choba khlai phaimani kok jaya. Hinkhe kokborok Bangali hai khe ba Devanagari nai, kubuni chini own script rok swnamnani twi le amo hai kuno naharmung de naharjak ba tam bagwi omo rok khlaijak liya. Khnai di, abo script kok hoi to. Je chini India o ang simai mote, ma jara indigenous North East ni bisingo ekmatro Mugli rok simno, boni alada kaisa script nakha. Oski boni obo swnam mani ya, swnam mani ya. Hingke borok age nini boni Meitei je lipi tongmani, je boni script je tongmani, abo jora kaisa boni bijabo swijak tongmani, thik ase? Hingke abo chini haino, jemon nini 1500 AD o Sukreswar Baneswar phai jephru chini je koloma bai Ramayana itam Rajmala swijak tongmani, o Rajmala philai jephru chini Kokborok komor thangkha, chini swithai bo komor thangkha. Hingke Mughal phuru obodino, bono bo bijabo sokjakmani, hingke borok bisingo jara swikwrwng tongmani, borok ha bising phobwi tongmani. Hingke jorani ulo aste aste borok teisa abono kairing bai, tapore ulta khlaiwi abono teisa borok chengkha borok. Boni script tini borok khlaiwi abono teisa borok chengkha borok. Boni script tini borok dap by dap, step by step borok abono chengwi tongo. Hingke chini khe tamkha, chini khe komor suk thangkha. Abo 800 years kakha abo, aina swkangni kok. Hingke o somoi tabuk jara nini chontai borok se swi mano. Hingke jephru abo nini bubagra simi borok ruwai manliya, borok chuwak manliya, hingke borok bo stop khlai kha, frustration wngwi, hingke komor thangkha. Hingke jodi abo jodi komor ya thangkhai, tamkha chwng hoito abo tei chwng swi mano. Paithak se sinai education, kok, tei chini rangthong, omo hai bel khamani no kaisa dopha abo totally belek thango. Tamo chini dopha omo nukjagwi tongo, chini dopha rangthong table, kok no tei problem, education no problem, haini bagwi chini dopha hamkrai wngwi maya. Jesa omo nung tong khe chwng bahai khe wngnai bwswngni lama tei choba khaina bagwi bo hai tang bwtang nang nai. Thangdi, kaisa kok wngkha, speed, speed, swmai. Swmai. Nung naidi, chini bisingo, chini joto Tiprasani bisingo je hoda hoda chikon, hoda hoda chikon tongo. Tamo, Darlong, boni kono mansudi. Borok busuk bang. Borok hardly 5 to 6 to 7,000 gano. Boni busu doctor, engineer, IAS, IPS, busu bang bongni. Ipa admission busu bang. Itu kota na betul mayang naba. Chwng wng mano. Chwng bisu swmai ma tongnai, chwng speed ma tongnai. Chwng khlai mano bo. Wngya kotha khe chwng tei motivation ma khlainai chwng. Chini borok khe belai khlai rajniti hamjago. Khali jekono bekono rajniti, rajniti simi wngya belai. Nini social issue tongo. Nini mothani tam tongo. Obo ma nainai. Chini borok chwng mano, chwng mano. Hingke o nini poito tongkhai chwng swnga thang manai. Chini sikibuni tabuk khe drug, drug belai khlai kirima singsa. Hingke chwng o drug ni somosya chwng tabuk manna thang. O kaisa chukli chini sikla bodol no. Nini kok no ang sa bujikha, drug hwnwi ba drug ni education hindi, tam hindi, tam no chini school belai khe drop out tongo. ADC amchai school rok thikno choliya, college no choliya. Abo chwng guardian bo conscious ma wngnai, yang ma khlai nai, movement ma khlai nai, teacher ja tongo bono kisa ma tongnai, je ang jodi ADC ang khoroksa Kokborok sanai, ani ADC elaka ani kusi ko, kan bwkhani sang ma thani school ma thani class mana nai, hingke nwng nini teacher no songsa teacher nang bole. Hingke abo chini collective responsibility, government simi, chini collective society ni responsibility joto tini chwng abo, aka khlai, joto chwng jodi thansa wngwi uansuk lai khai, tam khlai, tam mai namba. Live in unison, work in unison, fight in unison, thansa wngwi khlai khai, chwng joto khe chwng no sokomoloi, tamani chini rungmani beramo hindi, chini rangni beramo, rang to business khlaina, business ma thanglainai. Katan khali khali politics ma chini sikla rok thangba. Entrepreneur wngdi. Tam khaidi, ini tam ni bono starter wngdi. Ni khlaimano tabuk, nok asuk tabuk khlaimano, bino tam khlaimano tabuk. Software ni business khlaioi, social media ni nwng bino tam business khlaimano, tam khlaimano. Chini chamung, numung, kanmung, hukumu, mukumu tei chwng chwng khlailiya. Abo khlaina nango. Hingkai, on bo lama phungnai ma tongnai. Resourceful borok ma tongnai. Lama ma phungnai, ma sanai. Abo khlai, ma khlai, chwng abo khlaioi. Chini sikla rokno bo, i je nini creative samungo.